A lɛ ŋu dit wä Kuäär ni Yecu ŋuan diaal tin cɛ lät kä kɔn. Rɛy juɔ̱ŋ da̱ŋ bäkɛl i̱ duɔth jɔk kä cɛ kɔn nööŋ kä juɔk ɛn barɔwdiɛn. Lɔcdä tɛth ɛn ciötdä cɔalɛ David Kak Col kä Gambɛla. Cä ben kööb kɔn ŋi̱i̱c ben diany rɛy juɔk min barɔwdiɛn. Ala bok ŋi̱i̱c duël kɔn rɛy ca̱ŋ lɔ̱ŋ kä mɛl kɔn a kuɛn wän kɛ. Ŋi̱i̱c ɛn barɔwdiɛn ca gɔ̱r i̱ ca nɛy tin ŋa̱th puɔth. Ya, mɛl kɔn a kuɛn, ala ciök in tiet kɔn kɛ wi̱dan. Ɛ Jɔ̱ɔ̱n ciök 26:39. Ca gɔ̱r nɛnɛ cu Yecu jɛ jiök i̱ Thomas, ŋa̱th kɛ ɣöö ciɛ nɛn. Puɔthɛ kɛ nɛy tin ŋa̱th ɛ kɛn kɛn ɛ nɛn. Palnɛ. Riɛm mi di̱i̱t wä kɛ ji̱ kuäär nhial kɛn piny kɛ kui̱ gɔɔydu min ji̱ ka̱m nɛy. Nikɛ juɔk nhiam wä nikɛ juɔk in bäkɛl yɛn. Lɔcdä tɛth bä kui̱ ni nuɔ̱ŋ kɛ juɔk in barɔwdiɛn. Bo̱th ni gua̱a̱r din kɛ ta̱a̱m bi ni yɛ diany ni ti̱ti̱. Cuɛ Yecu kuäär in di̱i̱t. Amen. Ce̱t mi ni nyal kɔn wän kä. Juɔk mɛ juɔk mi gɔaa mi cɛn kɛ juɔk ni diaal tin kɔ̱kiɛn ti nyi kɔn kɛ diany. Juɔk bäkɛl in can ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ruac nɛnɛ ti ŋuan kɛ kui̱ Yecu Kritho. Ruac nɛnɛ mɛn lat jɛn puɔ̱nydɛ ɛn Yecu kɛnɛ min ca lat ɛ Jɔ̱ɔ̱n kɛ ruac in ci gua̱n ɛ lat kɛ kui̱dɛ mɛn i̱ yiëë gɔ̱a̱rɛ rɔɔdɛ. Cɛ dɛɛk mi di̱i̱t cɛ nööŋ rɛy ji̱ ŋäthä. Na rɔ̱diɛn cu da̱a̱k nɛy tin ca ruac in tɔ nhɔk ci kɛn ɛ ŋäth in ɛmɛ jɛn Yecu Kritho mi la kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Duundɛ ɣöö cu nɛy tin lo̱kɛ jɛ ŋot kɛ mi ŋak kɛn in ɣöö ci ram mi dee kɛn ɛ ŋäth. Ruac walɛ kɛn ɛmɛ ruac kɔn kɛ buɔ̱n kɛɛl kärɔa kɛ kɛn bun da̱ŋ rɛw ni ci rɔ̱diɛn da̱a̱k jɔɔ liɛŋdiɛn kɛ ruacni nɛnä tin ca lat kɛ ɣöö Yecu i̱ ŋa. Ya buɔ̱n kɛɛl kärɔa ɛ buɔ̱n in tekɛ ŋa̱th. Ɛ la buɔ̱n ruac kɔn kɛ kui̱dɛ i̱ ca puɔth. Puɔth kɛ nɛy tin ŋa̱th. Cɛ ri min can kuɛn ci Yecu ɛ la̱r Thomas. Ya rɛy bɔk thun ni Kuɔth ti gɔw ni ca gɔ̱r ɛ Jɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ nɛy ti gööl cɛ kɛ lat. Cikɛ ruac kɛ ɣöö Yecu i̱ ŋa. Nɛy ti ci cɛɛt rɛy cieŋnikiɛn. Ci kɛn cɛɛt rɛy lätnikiɛn. Kä ci kɛn cɛɛt bä rɛy kä tin ŋɛ̈th kɛn kɛ nhiam. Ci kɛn cɛɛt bä rɛy ŋäcädiɛn. Te kɛn kɛ ŋäcni ti gööl. Ci kɛn diaal ruac lat kɛn ɣöö Yecu i̱ ŋa. Ci tha̱a̱ŋkiɛn ɛ la̱r i̱ nɛnɛ jɛ, ɛ jɛ ruac dhɛl Kuɔth. Ɛ rat dɔ̱diɛn i̱ cakɔ Mɛthia jek. Ɛ tin kɔ̱ŋä nɛnɛ cakɔ ram mëë ci Muthɛ gɔ̱a̱r kɛ kui̱dɛ rɛy ŋuɔ̱tni Kuɔth cakɔ jɛ jek. Ɛ tha̱a̱ŋkiɛn i̱ kɛn ɛ ji̱n gat Kuɔth kä ɛ ji̱n kuäär Ithɛrɛl. Ɛ tin kɔ̱kiɛn i̱ dee Kritho nɛmɛ dee a ji̱n Kritho. Ɛ rat dɔ̱diɛn i̱ kɔn pa̱nykɔ cakɔ jɛ liŋ kä cakɔ jɛ ŋa̱c ɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö ɛ jɛn Kritho mi la kɛn ɣɔaa. Ɛ tin kɔ̱ŋ i̱ kuäär ni Kuoth ɛ ŋa bakɛ wä kɛ jɛ mɔ. Kä ɛ jɛn ji̱n ɛ ni̱n tekɛ ruacni tëëkɛ ti do̱raar. Ɛ tin kɔ̱kiɛn i̱ ɛn cɛ ŋɛ̈th ɛn ɣöö ɛ jɛn ji̱n Kritho mi la gat Kuɔth. Ram mëë ci ben rɛy ɣɔaa. Ɛ rat dɔ̱diɛn i̱ cieŋni mi ɛn cɔr, ɛn cɔr nyɔk mi nënä. Ɛ rat dɔ̱diɛn i̱ nɛnɛ kuäär ni Kuoth. Ɛ dɔ̱diɛn i̱ ɛn thilɛ duer mi cä jek kɛ jɛ. Ɛ min dɔ̱ŋ i̱ kuäärä kä Kuothdä. Kɛnɛ i̱ diaal ɛ tɔ̱ kɛn diaal cikɛ ruac kɛ ɣöö Yecu i̱ ŋa. Rɛydiɛn te kɛn kɛ background ti gööl, bä kɛn guäthni ti gööl, te kɛn kɛ ŋa̱thni ti gööl, te kɛn kɛ lät ti gööl. Ɛŋu ruac kɛ kɛ inɔ mɔ? Ɛ bikɛ mat jɔɔk ruac kɛɛl ɛn ɣöö Mɛthia ɛ jɛn ɛ ci benɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn walɛ banɛ ruacdɛ tuɔk ɛ lat kɔn min ca gɔ̱r kä cäŋ in jöl. Loc kɔn jɔk kä Abraham. Kuäär Yecu cɛ ɣɔn ɛlɔ̱ŋ dee ruac kɛn i̱ diaal. Ɣöö dee ruac nyoth naath ɣöö i̱ ɛ jɛn ŋa. Cɛ cop ni kä ɣöö nɛnɛ bɛ ruacni nɛni diaal tin ca lat ɛ nɛy diaal kɛ kui̱dɛ. Bɛ go̱o̱rɛ bɛ kɛ la̱t naath. Amäni ruac Abraham mi car tha̱a̱ŋ nath ëë ci duɔth jɔk. Lotdɛ cɛ ɣöö ni bɛ nyɔk lätdɛ jɛ naath kön ɣöö ci Abraham cɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Ci Yecu ruac ɛn ɣöö nɛnɛ, Yecu ruac ɛn ɣöö nɛnɛ kä Jɔ̱ɔ̱n ciökä 8 bɛ̈th 6 ɛn ɣöö i̱ gua̱ndun Abraham ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ cäŋdä bɛ jɛ nɛn, kä mëë cɛ nɛn ci lɔcdɛ gɔaa. Abraham ɛ ruac ɛ ram kɛl mi ci tekɛ ŋa̱th kɛ ruac Yecu Kritho la nööŋ jɛn Mɛthia. Kɛ kui̱c ɛmɔ Yecu Kritho nööŋ. Ɛŋu gɔaa kɛ ruac nɛn Abraham ɔ? Ɛŋu puɔth kä Abraham kɛ jɛ mɔ kɛ ɣöö cɛ ruac nɛnɛ min ci ruac Yecu Kritho lat cɛ jɛ ŋa̱th? Nɛmɛ ca lat ɛ thuk Kuɔth ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ti ŋuan kɛ ɣöö Abraham kɛ ɣöö cɛ tekɛ ŋa̱th kɛ ruac in ci Kuoth lat. Ca gɔ̱r ca jɛ puɔth. Min ca gɔ̱r tui̱ ɣöö a ci ɣöö 23. Ɣöö nɛy diaal in puɔth kɛ ji̱, ji̱n Abraham, ɛn bä bäkɛ puɔth. Bä do̱r mi di̱i̱t bä do̱r bɛ cak ji̱. Mɛn ruac nɛn diaal ti ŋuan. Abraham bä do̱r ca jɛ ka̱m cɛɛt mi tek rɛy yɛcɛ ɛn ɣöö ba jɛ puɔth kɛ ɣöö bɛ dap kɛ gat. Ɛ ci thuk Kuɔth ti gɔw gɔ̱r tin ca gɔ̱r ɛ Puɔl kä Gɛlɛcia ciök 3 bɛ̈th 8 ɛn ɣöö i̱ jɛn cɛ thuk Kuɔth ti gɔw bä do̱r cɛ kɛ lat. Thuk Kuɔth ti gɔw tëë ca lat jɛ cɛ kɛ nyɔk lat ni tin kɔ̱kiɛn. Abraham jɛn gua̱ndɔɔŋda rɛy ŋäthä. Mëë ca thuk Kuɔth ti gɔw ti lat jɛ cu carɛ cu lath kä kɛn in bi ben. Ɛ jɛn ɛ ku Yecu ɣel tiɛm ruac ɛmɛ kɛ jɛ. Lath jɛ carɛ rɛy ŋäthä dee kɛ kɛn kɛ thiecdɛ ɛn ɣöö bɛ gatdɛ ni Isaac bɛ jɛ thuk. Mëë kɛ gua̱a̱th gatdɛ cua ruath dɛɛl mi ca wä nyuɔth jɛ gekä cua jɛ ka̱m jɛ kɛ ɣöö bɛ jɛ thop kɛ gua̱a̱th gatdɛ. Ruath dɛɛl mi nyuɔth ni Yecu Kritho puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö dee gatdɛ lɛ thop cu cu thop ni ruath dɛɛl. Nɛmɛ ca cɔl cärɛ kɛ wär nyin mi ca lip jɛ kɛ ɣöö bɛ cap kɛnɛ min ca lath piny kɛ kui̱ ɣɔaa kɛɛliw nɛn. Mi kɔn kuɛn kɔn min ca gɔ̱r nyimandan Ellen White min bok in ca gɔ̱r kan loc kɛ thok Nuääri ca gɔ̱r Patriarch and Prophet, page 124. A wa mëë ci kɛn guic, mëë ci Kuoth guic, Kuoth in gua̱n. Wa mëë cɛ guic cuɛ gatdɛ cuɛ jɛ nɛn. Kä cuɛ gua̱n di̱t kɛ jiök i̱ ku tëk. Cä luel jek kɛ gua̱a̱du. Kɛ thok li̱nh ca gɔ̱r nɛnɛ, when man was doomed to death by transgression of the law of God, the Father, looking upon his Son, said to the sinner, "Live, I have found a ransom." Nɛmɛ mi tɛth lɔcdan ɛlɔ̱ŋ. Ca nɛmɛ nyuɔth Abraham ɛn ɣöö ci Kuoth nyuur ni wal min ca gɔ̱r kä Dhɛkaria ɛ ɣöö duɔl malä min di̱i̱t. Ëë ca ka̱n ɛ Kuoth in gua̱n, Kuoth in gat kɛ yiëë ɛn ɣöö ba raan ba kɛn di mi cɛ duer. Kɛnɛ jek i̱ ca lueel ca jek ci gua̱n dui̱r lɔcdɛ pil baaŋ. Nɛmɛ ca nyuɔth Abraham. Kui̱c ɛmɔ ci nɛy diaal bi ɛn luɔc Abraham kɛ ɣöö jɛn gua̱ndɔɔŋni diaal tin ŋa̱th ji̱ Juudh diaal. Cikɛ ya̱c ɛmɛ jek kɛ ŋa̱th ɛn ɣöö ca Abraham puɔth kɛ kɛn in ba dap. Cɛ cua puɔth kä nɛy diaal mi guic nɛy diaal ɛ. Ɛ ci tha̱a̱ŋ nath la wä pal raar ci kɛn wä pek kɛ ɣöö bikɛ ŋäth puɔ̱ny Abraham, ci kɛ lɛ ŋäth Mɛthia min ca lar bi ben. Abraham ɛ jɛn gua̱n nɛɛni diaal, ɛmɛ nɛy diaal tin ca ruaacni jaak ni ben ŋɛth. Nɛy diaal te ŋa̱th kä ji̱ ri̱c ti kɔn thi̱n ɛ kɛn diaal lɛ do̱k kɛ gaat Abraham. Ɣöö jɛn cɛ nhɔk bɛ gat ni Isaac bɛ jɛ thop, cu cap kɛn mi ci Kuoth lath piny cu cu nɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ mëë jiök Yecu ji̱ Juudh ɛn ɣöö ëë gua̱ndɔɔŋdun Abraham cɛ cäŋdɛ cɛ jɛ nɛn kiɛ gua̱ndɔɔŋdun Abraham cɛ cäŋ nɛn ca thiec kä ji̱n mɛ kä run ci wä cop kä 50 ɔ. Di Abraham kulɛ ŋa̱c di? Cɛ kɛ jiök i̱ kɛn Abraham ni te wanɔ ɛn ta̱a̱ wanɔ. Nyuth kɛ ɣöö ɛn ɛ jɛn ɛn Kuoth. Ɛ ŋot thil Abraham ŋot ɛ ta̱a̱ thi̱n. Luɔc ci Yecu ɛ loc kɛ jɛ mɔ ni do̱ cɛ lɔcdiɛn cɛ cu waŋ. Cɛ ŋɔaŋ cikɛ guäni kɛ ɣöö bikɛ pɛm bi kɛn kuany kɛ go̱r kɛn ɣöö bi kɛn Yecu näk kɛ ɣöö ci Yecu rɔ nyuɔth kɛ ɛn Kuoth. Ŋa̱th Abraham ca jɛ puɔth kɛ jɛ. Ɛmɛn kɔn mi wä kɔn tekɛ ŋa̱th mi ce̱tkɛ duŋ Abraham kɛ ɣöö ci Kuoth ka̱n ŋun kɛ Mɛthia. Mëë ca nyuɔth Abraham kɛ gatdɛ. Ba jɛn bia ciaŋdan bɛ ba kɔn puɔth ce̱tkɛ mëë ca Abraham lot wä ca jɛ puɔth. Bi puɔth mɛ pi̱i̱th rɛydan ce̱tkɛ mëë ci kɔn kuɛn kɛ juɔk in ba kɛl ɛn ɣöö bi pi̱w teekä. Ti ci bi cuɔ̱ŋ bikɛ lo̱ny rɛydan wä kɛn kɛ nɛy diaal kɔ̱kiɛn. Ala piŋ ɛ dhɔ pany. Lɔcdan tɛth kuäär Kuoth kɛ ɣöö cɛ kɔn yop kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö cɛ kɔn cua rɛy ŋäthädɛ kuanɛ cuɔ̱ŋ rɛy ŋäthädɛ ce̱tkɛ Abraham. Palɛ liak tekɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱ nɛy yop. Lɔcdan tɛth kɛ ɣöö ji̱ nɛy kam cäŋ ɛmɛ. Cäŋ in jɔl in cakɛ dɛny bo̱o̱th nɛy kɛ ni̱n kɔŋ do̱th jɔk. Ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Malɛ, ɛn nyimandu ni Nyibun Cieŋ, cä yɛ ner, kä cä yɛ lar malɛ, kä ci lɔcdan tɛth, kɛ ɣöö ci Kuäär Kuoth cɛ kɔn liak, kɛ ɣöö ci kɔn cäŋ ɛmɛ, ci kɔn cop ɛ canɛ baak. Ti kɔn kä lesson in bärɔwdiɛn, Kä memory text dan banɛ jek kä Jɔ̱ɔ̱n ciökä 20 bäth 24. Cɛ tha̱a̱ŋ ni Yecu kɛnɛ thil ŋäthkä Thomas. Cu Yecu jɛ jiök, ŋäthiɛ kɛ ɣöö ciɛ nɛn. Ɛ puc puɔthɛ kɛ nɛy tin ŋa̱thkɛ a ka̱n ɛ nɛn. Ɛn ɛ Kuäär malä puɔth kɔn diaal.